Иван Яковлевӑн тӑван ялӗнче ӗлӗкхи йӑласене чӗртсе тӑратас тӗллевпе иккӗмӗш ҫул чӳклеме ирттереҫҫӗ. Тутарстан Республикинчи Кӑнна Кушки ялӗнче тӗрлӗ регионти чӑвашсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлле ирттерекен авалхи йӑла пирки тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа кӑтартать. Тӗрлӗ енчен килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫулӑн икӗ енӗпе карталанса ял пуҫне ҫитичченех тӑсӑлчӗҫ. Аякри хӑнасене юр-ташӑпа кӗтсе илсе уяв лапамне ҫул кӑтартрӗҫ. Унта вара пурне те ку тӑрӑхра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑлипе хапӑл турӗҫ. Шкул картишне кӗрсенех пухӑннисем ырӑ йӑлапа Иван Яковлев палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Ял хӑвачӗ кунта сӳнмест. Ахӑртнех кунта ҫак Яковлевӑн хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗ, унӑн ҫак витӗмӗ пирӗн чӑвашсене пуҫтарать пуль. Пӑхӑр-ха, паян эпӗ 12 районтан килнӗ. Эпир Чӗмпӗртен мӗн чухлӗ пысӑк ушкӑнпа килтӗмӗр. Кӑнна ҫӗрӗ пирӗн чӑвашсемшӗн ӗмӗрлӗхех, мӗн халӑх виличченех ҫак сӑваплӑ вырӑн пулнӑ та пулса юлатех те. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пехилне шута илсе кунта пысӑк чул уҫрӗҫ. Ун ҫине пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнӑр тесе ҫырнӑ. Калас пулать, пирӗн пурин те туслӑ пурӑнмалла, пӗрне-пӗри пулӑшса пымалла, пӗрне-пӗри юратмалла, никама та кӳрентермелле мар. Хӑвӑн тӑшманна та тус тума тӑрӑшмалла. Вара эсӗ телейлӗ пулатӑн, вара сана халӑх та юратать, вара эсӗ чӑн-чӑн ҫын пулатӑн. Чул ҫинчи саспаллисене Эдуард Бахмисов касса кӑларнӑ. Таврапӗлӳҫӗ тӑрӑшнипех кунта Теччӗ районӗнчи мӗнпур чӑваш ялне сӑнлакан панорама уҫрӗҫ. Эп пӗрремӗш хут пӗлтӗр 2 кун хушшинче ҫак Теччӗ районне килсе хам тӗллӗн, пӗччен, машина ҫинче ҫӗр каҫса пӑхса ҫаврӑнтӑм ҫак чӑваш ялӗсене. Кашни чӑваш ялне ҫитрӗм. Ҫак чӑваш ялӗсем хушшинче эп куртӑм ытларах пуш ҫуртсем. Вара шутларӑм та, мӗнле те пулсан историне кӗртсе хӑварас тесен, вӗсене ҫӳлтен ҫак кайӑк вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен ӳкерсе илсе ҫак Иван Яковлевич Яковлев ялӗнче панорама тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Историшӗн сумлӑ ӗҫе ку тӑрӑхри чӑвашсен культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владар Тимофеев пулӑшнипе тунӑ. Кӑнна Кушкинче пӗлтӗр кӑна хута янӑ канупа уяв лапамӗнче ялта чӑвашлӑха тытса тӑракансене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Владар Тимофеев вара Кӑнна Кушки хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫрӗ. Чӳклеме ҫитнӗ чух, пӗтӗм халӑх савӑнӑҫлӑ чух, айтӑр пурте уява, чӳклемере савӑнма! Чӳклемере ҫӳлти Турра ҫутҫанталӑк вӑйӗсене пуҫ ҫапаҫҫӗ. Вӑйлӑ тыр-пулшӑн тав тӑваҫҫӗ. Чӳклеме уявне чӑвашсем тыр-пул пуҫтарса кӗрсенех хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ салатран сӑра вӗретнӗ. Салата хатӗрлеме икӗ эрне кирлӗ пулнӑ. Ӑсла вӗретме вара икӗ талӑк. Пулса ҫитнӗ ӑслана юман каткасем ҫине пушатса нӳхрепе кӗртсе лартнӑ. Виҫӗ-тӑватӑ кунран тутлӑ сӑрана уявра ӗҫсе сӑйланнӑ. Чӳклеме кунне эрех чуста хурса тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫернӗ. Чӑвашсен туслӑ пурӑнас пулать. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринчене ӑшӑ сӑмахсем каласа малалла чӑвашлӑха упрама тӑрӑшмалла. Хамӑр ача-пӑчасене ҫӗнӗ ӑрӑва парса хӑвармалла пирӗн хамӑр йӑла-йӗркесене. Чӳклеме уявӗ вара ҫак ялтан тухнӑ Яким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Пухӑннисем ун пӳрчӗ ҫумӗнчи палӑк умне те чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Артур Галкин.